Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Februari 2017 buidbaror hóbor. Añí Ruh Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror sorke. Giyóide hailla Mongdur uttore sairgán farar mazé Maye Kawucor muzaiyaré miting goijjé Ruáingga ókkol loiyaré. Giyóide hailla Mongdur uttore Tomburor mazé farar zimmadar ócor muiye ezzon Ruáinggare mariyaré lac gorí felaiyé kusuri sára. Mongdur doine Merular mazé duizon Ruáinggaye militari loi miliyaré Ruáingga zailla ókkolore zulum gorér. Giyóide hailla Mongdur uttore Porompai hoóde hát goijja farar mazé UN or mal hodúnore hókumote nizaiyaré Ruáingga ókkolor hátor mazé 1 thiyar malore diyaré 10 thiya usól goijjé Ruáingga ókkolottú. Giyóide hailla Amerikar mazé uggúa konfarens goijjé Amerikar noya gormonore Bormar hálotorore suk rakíbolla. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Giyóide hailla Mongdur uttore sairgán farar mazé Muno ócor mu zibá Mayekar boro asé híte zaiyaré fottí górottu ekzon ekzon dhakiyaré uggúa mitin goijjé, ze mitinor mazé foila cúrur mazé duiyán ham loiyaré tuáñrar muntú aiccí hén hoiyaré Muno ócor mu ze asé híte Ruáingga ókkolore hoiyé. Ruáingga ókkol dola goijjé de híin óilde Borgozibil, Cóñçogozibil, Saliferang, Zammoinna, sairó farar maincóre dola gorí foila cúrur mazé hoódde, tuáñrar héçe diyán ham loi aiccí de héttu ekkán ham, tuáñrar ziín górbari furi giyé goi, tuáñralla bicí fet furer, endilla ekkán lamba gorí gór bañdí diyaré, tuáñrare góror bútore golai dibolla ekkán zaga saibólla aiccí de, ziyán hókumote añárare zendilla niki goríbolla odhar diyé héndilla, hén hoiyaré hítarare hoiyé. Ruáingga ókkole juab diyé de, añára fura góror tolar mazé tákiyum, añára oinno mikká zaiyaré honó cánti noloiyum, hén hoiyaré juab diyé de woktor mazé ziín gór beça furi zagói, híin hókumotor zaga ói zagói, híin híanolla buliyaré tuáñrattú alok zagar mazé zaiyaré táa foribó. Hían añár zimmadari, añáre hókumote diyé de hén hoiyaré tarare hoiyé. Yá bade dui lombóror ham ziyán asé yían tuáñralla fañsor háit boska soil enní, soil híin tuáñra lo hén hoiyaré hítarare híano hoiyé. Ruáingga ókkole ehón buzédde, hókumotor meén moksód ziyán asé hían óilde Ruáingga ókkol ziín yar agottú górbari fura diyaré dorbodor gorí felaiyé hítarare kemot sistem loiyaré gór bañdiyaré rakíbolla ziyán tarár foila moksód, ahéri yían goríbolla buliyaré saár hén hoi Ruáingga ókkole becá bicí dhorar. Ziyánolla tamám duniyait asé de Ruáinggar murobbi ókkolottú modot maiggé. Giyóide hailla Mongdur uttore Tomburor mazé Nemromiye hát farar ócor mu ókkol loiyaré uggúa miting goijjé. Miting íbar mazé hoódde, ziín tuáñra manúic ókkolore duk dór, manúic ókkolore perecan gorór ar thiañ foicá gunárilor, iín añára dekír beggúlun intanetor mazé fair. Yá bade tuáñrare ehón warning didde, manúic ókkolore tuáñra héndilla nogoijjó, héndilla zodi goródde óile tuáñra dekór, oinno oinno fara ókkolor mazé ziín ócor mu ókkolore haçi féler, marer, híinor zimma añára loi nofaijjúm, tuáñra kusuri nogoijjó, hén hoiyaré hítarare warning diyé. Yá bade Tomburor ócor mu farar mazé zaiyaré bade acanokor mazé uggúa manúic zibá sairkel loi bára mariyaré há, Kurban Ali, bafor nam Dola Miya. Honó kusuri sára híbare hánnaggúne tui WY r ham gorós ar manúic besa kina gorós hén hoiyaré farar zimmadar ócor muiye zendilla mone hoó héndilla goríyaré híbare zai zulum gorí mara dóra goijjé. Héndilla hókumote ehón Ruáingga ókkolore honó kusuri sára ziyántu mone hoó yíantu dóriyaré gunárilor ar mara dóra gorér. Hédin ódde házoinna HSBT hoóde dipartment híba ruçor hañsar mazé tíaiyé, ekkán garí muúntu zargói ziyánore dhammaijjé buli hoiyaré, nótiyo kiyólla hén hoiyaré arekbar dóriyaré, dheraibar adde ar garíola zibá asé híbare becá bicí mara dóra goijjé. Yá bade dóri nizaiyaré sekká egor mazé tui nótiyos de yíanolla buliyaré ekkán motorsaikel añáráre dhaing diya foribó hén hoiyaré dhaing maijjé. Ziyánolla di nofaribó hoiyaré arek motto binna kessú thiañ gunári diyaré wapes aigiyé goi. Íbar nam óilde Muhammod Corif, bafor nam Abdussalam. Íba garír girós, yá bade uggúa dheraibar accíl Boli Bazaror. Dini zonore hanó kusuri sára mariyaré adá forinna gorí felaiyé. Giyóide hailla Mongdur uttore Porompai hoóde hát goijja farar mazé Maikattu hodún soil ligiyé ar hodún saman ligiyé ziín WFP UNHCR or saman. Ehón hítara nize baade Ruáingga ókkolore híin hátor mazé dóra diyaré abbar híinottú 5 thiañr ciz diyaré 5000 thiañ usól gorér zendilla. Kula hale ítarar farar mazé saman diyé dé 29 boska soil, 115 bul, ar hodún gura gara sabon, zeçé ek femilir mazé tin faba soil faiyé, duwá bul, tinnán sabon, duwá gura fuaindór fen, híin diyaré 800 tiyar dóre thiyani giyé goi. Ehón Ruáingga ókkole hoódde, yar agottú ziín Yunusiare mal dito, híinor garíttú lamaitó de, garí bára foijjonto dito. Ehón ziín hókumote ítarar maloré lofálaiyaré ammotto añáráre zendila dhabol dam diyaré añáráre bese de, híyattu aró 5 thiyar saman diyaré añáráttu 10 thiya nizargói. Ehón hamai kúlai nofaridde woktor mazé añárálla becá-becí zulúm óiye héen hoiyaré tamám faijja ókkole beggúlune tamám Ruáingga ókkolore zanaiyé. Yíanolla bóli tará e ziín taráre sóru saman dibálla bóliyaré héndila hókumote plan goríyaré oinno NGO ókkolor samanoré lofálai baade ehón hókumote nizor mofatoré hásil gorér héen hoiyaré tamám Ruáingga ókkolore zanaiyé. Mongdór doine Merulla hoóde fara yíanor fosín saiḍottú hodún doriyar mazé bomanibi ókkol táke. Ehón din zailla ókkol doriyar mazé mas saitó za, ítararé bomanibi loiyaré duizon Ruáingga loi miliyaré cáñçaiyaré hítararé gúli mari, ar híya bade dorbodor gorí félaiyaré hítarar ziín néki sóru saman ar mas saáde mas ókkol ar zal ókkol iín saf goríyaré militeri loi ar duizon Ruáingga hítarar loiyaré nizor nizor feçoré solaibálla bóliyaré ar zonor jan zargói de yían foijjonto nosár. Ehón endila hálot óigiyoi goi. Giyóde 5 taríkor dino héndila ódede bomanibi loiyaré militeri